Bonjour à tous. L'une des raisons pour lesquelles OpenRefine est si apprécié dans le petit monde des humanités numériques, c'est par sa capacité assez unique à réconcilier un jeu de données avec le link d'Open Data, avec le web sémantique, comme on disait autrefois. Et tout cela grâce à une extension, la RDF Extension d'ERI. Cette extension a été popularisée notamment par le projet Free Your Metadata, et je fais ici un petit coucou à Seth Van Holland, mon excellent ancien professeur en sciences et technologies de l'information à l'Université libre de Bruxelles. C'est aussi une extension longuement évoquée dans le seul livre jusqu'à présent consacré à OpenRefine, Using OpenRefine, et je fais ici un petit coucou à l'un des auteurs, Max de Wiel, ancien assistant professeur à l'ULB. Le problème, c'est que ça ne marche pas. Si vous essayez de suivre les conseils du livre ou de Free Your Metadata et de réconcilier par exemple avec la Library of Congress Subject Headings, eh bien vous aurez une roue qui tourne. Et cette roue risque de tourner très longtemps vu qu'il y a des erreurs Java qui ne pourront pas être résolues. Donc n'attendez pas, vous arrêtez, vous revenez en arrière. Ce problème est rencontré assez régulièrement. Lorsqu'on se rend sur le Google Group d'OpenRefine, on trouve beaucoup de sujets concernant des problèmes de réconciliation avec DBpedia ou avec le LCSH. Il n'y a pas moyen de les résoudre dans OpenRefine 2.6. Pour une raison toute simple, l'extension RDF a été conçue pour Google Refine 2.5. Il existe bien une version compatible avec OpenRefine 2.6, mais elle est en version alpha et en version alpha depuis 2 ans. Alors ce que je vous conseille, c'est de soit télécharger Google Refine 2.5 et d'installer l'extension RDF 0.8, ou alors vous pouvez essayer de télécharger cette version d'OpenRefine spécialement conçue pour le link d'Open Data. C'est une version tout à fait classique, l'interface change un petit peu et le principal apport, c'est que toutes les extensions nécessaires pour le travail avec du RDF sont déjà incluses. Pour la télécharger, ne cliquez surtout pas, donc nous sommes sur SourceForge, et il ne faut surtout pas cliquer ici. Vous devez d'abord choisir quel fichier vous voulez. Le tar gz, ça c'est pour Linux, le zip c'est pour Windows, et le DMG pour Mac. Une fois que vous l'avez téléchargé, donc je vais éteindre ma version d'OpenRefine 2.6 et ouvrir LoadRefine. Voilà, comme vous le voyez, ça ressemble à OpenRefine avec une interface légèrement remaniée. Je vais créer un projet de toutes pièces, numismatique et métal par exemple. C'est vraiment pour faire un test. Tout semble correct. Je crée le projet. Alors, à partir de là, vous pouvez vous rendre sur RDF, ajouter un service de réconciliation basé sur un Sparkle Endpoint, suivre toutes les consignes qui sont données sur le site Free Your Metadata, c'est-à-dire indiquer endpoint URL ceci, Graphuri cela. Donc je vous montre au cas où vous ne l'avez jamais fait. Ajouter un service de réconciliation basé sur un Sparkle Endpoint, lui donner un nom humain, LCSH, indiquer comme endpoint celui qui est indiqué sur le site, indiquer comme graph URI celui qui est indiqué sur le site. Important préciser qu'il s'agit d'une base de données de graphes Virtuoso, décocher RDFS label et ajouter, ou plutôt cocher SCOS Preferred Label. Donc ici vous mettez Graphuri, mais moi je ne vais pas le faire vu que mon service est déjà paramétré. Et là, il suffira de cliquer sur Reconcile, démarrer la réconciliation, choisir le service LCSH que vous avez créé, et là ça marche. On peut démarrer la réconciliation, et à partir de là, sélectionner ce qui vous semble correct. Ici je fais vraiment n'importe quoi. Et une fois que vous avez réconcilié vos données avec le LCSH ou avec n'importe quel Sparkle Endpoint ou avec n'importe quel fichier RDF, vous pouvez continuer à travailler dans LoadRefine, ou si vous souhaitez profiter des nouvelles fonctionnalités apportées par OpenRefine 2.6, eh bien vous exportez votre projet, par exemple sur votre bureau,
et vous le réimportez ensuite dans OpenRefine.